sanse ye ne moana ebo adwumen Benis Frempong ngosra ba eko Yankee ni Ajay Daniel na Shika Sandra Ofori Johnson ankono bia papa bi Ghana Mami Araba France yete wonkache Sandra Benson Johnson Kende Idi Obapa Christy Maglove Maggie Nana Efiam Ponsa awo yard of us awo michiao pa my techiman lady ena kwakusafo disi kwache Jennifer Poku Riles Cuisine Jenny nyame show anope wa bre mi cake ene pastries. God bless you so much Nana kwa mi nyako Washington bra kofi enso wa ha Richmond kwa bena edubu ahene Nicholas Asante Cautious Agbemenu Ahosu enso wa ha Joycina ohini jan ewa ha enafe Kofi Amos enso wa ha Ekuya Osa Deborah Gloria Sam Eric na Nefia Mponsa enafe Akosia Lina Linda Edusei Asante Emmanuel Chemensa Judas ena Ebenezer Edusei yedamwase Akosia Bakwedu papa bi Cynthia Donko Efia Mwako Henry Nanaboache ane enso wa ha maba pa mududu me na mu maami di mu birthday enti maba maami ti wa nso ede ne dia behwim edamwase pi abusuafo said ye kan ye no na ye awodadie ena ye nyina ye dia bi je di asem ne asomsem obeya betretra be ye sa be so ne firi akọ ni abre pa dia ba asem bi na ene me ba Lamina ane Lamina Abraham me fa nkyere nkrofo mo ni mu no be gina me nkyem fa nkyere nkrofo bi ana be me bi ato so bo ha Lamina na ya de fefe the pictures he we ba ako aye me fe pa because na mo amunim Lamina no woni mo fa nto ne so aha mo Lamina mo hwe wo form pa nso ti abrochirefo no wa ho dwo no ya abramidi yam nim na me fa ma no why na wa nti Lamina na mishra papa de fefa wa ya mame meni agi aso meni na mishra obedi baby wonu draw na head enti na de ona bije aha chief producer bibi o ha be me ehuna ana yantisim dia ti abusuafo said ye nhye ne tie no reggae na ready yet ye wie ntete hu ya ye be breaki na fe ya to adwumadi so ne so asem eda ho no e pantoma pante ne de munya brema ye ne de ene ye nyina ye da me ma na me hira mo honam sadin na me hira papa Germany na eye adwonhya fina kua baako kosua bakwadwo munyina da anti beki beka amankwa na me hira no London Wanyako. Okay. Yanko 2. You are so. Yanko number 2. Hello, Kwame. Yeah, hello, bro. Kwame, that is say. MBY. I'm about to hang. Kwame, who are you? Oh, okay. I need a long time to say. Yanko Bado. Oh, fine. Me tell catch up. Aye, Jumana. Kwame, me friend, we are a boko. Okay. Wa wani chasa ene ye mame ohini ni adazoa. Yeah. Pam dede. Yeah. Awuriche. Ene ye ne birthday na Kwame so woni me mame di nkomo a. Ye timi ni nkomo be 5. Wabra omo din 4. Yeah. Enti ene ye na woda yi. Yeah. Minim se ye yi misabre fa free ho a wo ye obi a onim ye mame pa. Yeah. Tofa bomu no ensem kakra bay na obeka fa ye mame ho ene ye na wodai. No, me I did mame na wate. MB1 na beda. Afonso o program. Yo. Okay, I did the guy mame na mate. Yeah. Na me pa chaketi enkoma Omo Sompa Nkomo Sompa TV. And I'll face one almost Sompa Nkomo Sompa Radio. My mom in a year. Now, look at me. This is a penny or him, my mamma country. I have looked for the meaning who are done said, yeah. I read the crime, what was telling me in a mammy answer. Because what you need, it will be a papa. Wow.
then the market for my chief for Monty Nipa. I know crack, and in a kind apart from me, Mr. Clement Bipa. In ye, in another case, or the mighty at the top. Now, the body the after fan. Then the minimum was young year par, or he will be on Pentro. I did be kind. No correct. On Pentro. And probably a one kind of correct. That no money in a chihuahua can get by. I know what kind of bro who play on my intelligence. Oh yeah, that's I say. Open say what then I a diagram. That's right. It's be a 12 year and a chihuahua can get by. I don't think so. Will be a Bible or a Bible for and Bible and a dear would do. This one. And Bible will be a fun and Bible in Yago. Say, or you never Juma, and a pa, Abeka, and a pen with Katia. On what you fear 5 a.m. Now, if you fear about the George Mumbo. Oh, but we speak of winning or put something in our robot fire, but look at the flag to be asked. Now, a bomb fire. Now, Banna will be doing now, of course, any kind of what they store in the manner. Will be very intelligent. But this story now, show 1, 2, 3, and 1 on a country. Wow. Now, of course, about the general manager office. Who are called a kennel. But that's how they've been paying. Come on, so that's what the clerk news are. No, the can news. Or can you mean to you pet? What? As I say, if I'm one, our store, our market or market daycare. And you say, what? But I will be our town one with a friend ebony right. As I ebony right, you know. And what kind of you, I shall want to be another. In the Mediana one. Wow. And by bonum, I can inquire about them. I say there's a time we are organized program, the friend prayer marathon. Okay. When women arrive ministry, and I'm come the boom. I will match the school to Pia Dano. I want to take your mobile pie. I want the principal street of a teachman. Bompire, but shut your feet. The deal with you, and the aqua of fat, the apart traffic light in one. Aqua fat, I'm a dear you. You are what could have about the season for me hospital. If you really touch down about the sea, a deal. Now, it will be a Bible and find a Bible go. Kwame obekai ade ba ko a ye mami aye wo brabo mu a ore mfida. Oh, what you be a kitchen? Oh, to me, papa, na put to you. Or you put to you, I am a dead man. That you wouldn't have covered you more. Never knew the point that on man and time unity. Because when you put to a for them as well in the past. So you for me, when you put 2 over 2. And I want in your beer, you can answer the monk. Yeah. The only job is in Cramano. That is that. They can't buy what they want. It's one other thing we call them. You are called the key. The shop for them who have been paying. Come so that in Pabonic year. If you are about the circle, if you are shop, not for 2 days. Fair or walk my team. About 5 days, never didn't do 13 months with you. Or buy Uncle Phil was in a home. Or buy a no Korea as for them, not for the key. The better what the pioneer. If you really are not saying about the tree, can tap on a copy and maybe. If you be a boy body, the vampire and Feniago. If you got Chairman is not a vampire, a coupon now, if you got coupon, not a vampire. If you are here, will be on Fan Bible. Kwame and Mamintio. I never will be on Juma in Yago. Yes. And I'm not Brow Juma on Feniago. That is one you means 6 a.m. Watch out 5 a.m. So when you ever can use, maybe I said driver the funnel. Driver on the funnel, more than you think of the far dropping.
Oba when you can prove ya ho. Oba na akadia efefe odi news no it put lights out. Na plant battery ni adwuma. Ono nka se ni sika pa battery. Ade ba bi generator no so. Ama de adwuma. Ama de ayi program na all you take any simple improve ya ho. Nti no bia ni ku na adwuma ho pa. Wadi adwuma from Monday to Sunday on Friday. Wadi adwuma wa ma se wa hini ayareda. Ni no for the music. If you don't get that one, you are many musicians. If that's there, the order, I'm not saying you do emergency at the Benoit. Then what she could have any. Okay, Kwame, Sima Bakope. In Shanson Bayna and then overcato Yamami Esso, and now Odina Oday. Oh, when you're really an American, I say, in Nakuma Swadi. Akuma Swadi, born Paya China. Na me sweto nyankopon se ena koya na woda kefedie ewade man nsanka adije na you know what what I want to say you mo nyina bio yeah RTP award booklet best radio personality of the year best newscaster of the year account wa jisa fedu ba bi kwa no mo no me kin ko pa na me dem ko bi ko fam afifo in the radio you ta pass body o radio mo ka and I was saying, the whole Rebecca Foundation, they could be save the mother, save the child. Okay. The whole world is for only the public car. But then it's not. None of the search you before you find reason. It means this can be. Next time, that special guest, I have Francis Calton. Yeah. Taking my one champion goal. Then you buy the projector. Baba share na nyanoma himfo ahima yes fans ka wa giya wa de bo ma no Rebecca Foundation na the go na for bi ni ho tini ta gida ade wa ni ni pe ele na wo de ma ni wa dan chepa no wa yi no ma begra that day ya wa tia sie na say you celebrate no or a legend. Okay, Kwame Ebreninti and which is on some capi na America na your pension for ma agoma America the whole Ghana. You don't know America. Look at a 5 years American visa. You could be 1 month to pay. Okay. And then the Juma Pantino. You don't know America. That's right. Our program this one year 26 December piano. Or got to. I did but I got to know why we them are to know. We're here 26 December. Who saw videos ni time I ever said. Yes. Sompa Nkomo. Yeah. Yeah, it's the bonnet of fun. Or got to now one sister back a friend of system while you're jollof. Or she got to say that you getting to 300. Or qua or the Bible. But so far coming, or somebody at home. A face what you don't want to know about sorry. One more person will see you, or me don't know what will see you. Up to now, the bush are warning. Now, that's the one who call our boy to do one. If it is not to a creator. Inji no ataache even different kwa and the okay ama name mano Ebreninti Kwame Ebreninti mame fa osi ha na mesawo Inji ma bi wan fancy no mame tio na the reggae dey na reggae na oba na ya manfo reggae dey obo reggae no reggae dey ose ohiano pa reggae aketwa kwa reggae no every Friday bia obo reggae o can use reggae if obo reggae ni say obo want say yes gato boys no o turn around that as well after on back to for me what sell and to reggae ni dey obo reggae no na o share atwas no enye na we call the picture na say no man time I think what in the body called the Kumasi. I feel no market, and you're ready what number high life, what is share high life, or don't you know Obama? On one casano radio and a radio, see or no? Yes, if you were multi talented, if you are an idiot, you are a legend. As you say, you're celebrating every man I would baby. Yo, Kwame, you better was CP. For DJ MBY. No kwamboafo. Ono de emfa ne se. Say opodia. William say me so chen no. Yes I opening case bi wo ahoma ne so. And say o masole.
so club ni mu wiesa no a o ma so na kwasi ada ni be hu tachima ho hello Penikese mo ha wie yi me pacho minim se wo ye number 1 fan pa na me pacho enne me ma me di na oda nti be se o kan hyansam to na brabo so ema me ansa na ma introduce wo anada timiku ye meka no se na minshira no me pacho me na me interview ne o ma ni nyansa ene ni die emu pedo na onkoso na onfansum Ghana man ene wi ase nyina adwuma na oye no edi ni pa mo adwuma enti nyame ma na kuma eso pa ane abotre obetime dia ye adwuma no nti nyame isra no bebre nyame shopi me pacho na opani be na kasai so Ura Clement abisa bwana na kasai. That's right. My lady. My lady. Yeah. Me ba chomi papa wa man. Asmati. Asmati. Isabe fa na kasa Matias. Daddy Nyankopon hira opi. Ewo se de obo ye mame echidom. Ye pesa on ye mame di nkomo kakra. Hello. Yeah. Mr. Brefa. Hello. Yo, my hey. Yeah, me amadi. Emmo, yo. Ewi ade asante mai mutiu na de ne waje hia. Nyame nka ho na ero ho na adwuma pa ho ye ne fa so mi ase. Na adwuma ho ye na edi but yes ya from the dia be dia tawachi dia tawachi. Yo. Koso ana ko wani na ero ho. Amen. Wakati ya awosoro. Amen. Emrepa mu dia da wa kuma so bia no nyame ebe ye ni nyina ade amo. Amen. Enti bozima. Medasi pi. Abushia ni nyina atia omo otiri nkwa. Medasi. Brame kusuna mi TV so frɛ me sɛ sadi aya mo ye ne senye wa unsa me kasa TV so na wo frɛ ma ne gina so wawie na de baby abrampa yo abusua sɛde mo nyina mo teye no mi wura Clement Abrifana na wo kasa no na ene me sorry ye MBY no enyamere no sam no de nko ntimi nwie e man time ni nyina radio adwuma ye no branhafo no ya anya ne tachiman ko a ye som branhafo no nyina ebomu na omo so no metena yie tina baabi a megina bia menyi bron ahafo me koware but omo de meyi abusua ti mini omo ho agrokra ye niema bebre ye ntumi nka no ha ba onyame de onim ahomachi Abraham Patranse na anas de ande ga mo me ta onyama ahomachi me bo me mpaye nyina wie ye na meti wona me dwendwe niema bebre ho emri bi na me emri bi to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Yakase onyamema wonyinsha. Yase enyincha apomti womu. Sompa adazwa onyamema wonyinsha maye. Yase enyincha apomti womu. Ohini happy birthday. Birthday. Birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yeah, Oshira wono nyame be shira no. Yeah, odome wono nyame be dome no. Yeah, see ye ni ato ye ne beti wachi. Won kwa na nyina wo beti ohini happy birthday, birthday, birthday. Happy birthday, happy birthday to you. Ura
Ura se men kanchro se nyame nhyira. Amen. Ura se odopa. Wasi nyame fanfra to mo gato mo. Wama wakuma so ade emrem mo. Ye ura kan say happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Any message say nyame nhyira. Some page my phone na say nyame nhyira. Amanyre so say nyame nhyira. Lydia podcast so say nyame nhyira. Ebra rate to we from me. Ya wa hwefo ni watiefo kanyina ne say happy birthday. Happy birthday to you. Hip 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 hip. Happy Mommy Pacho. Thank you. You better say a quiet woman so. 0551-931-931 0548-931-931. A team for ne yahefo Simabe miensa. Mumaka binche ya mami adazwa. 0551-931-931 0548-931-931. Inshan Sembia o kacha ya mami no. Hello. Hello Mpacho midofu beni. Patola Mbisa with last time. Mpacho edi inshan sem na o kacha ya mami awie yi. Patola Mbisa with the kacha mami na ni se nyankopon go se shana. Because o she di mana se nche bia sa keture impact our mekia. Adoso pa and even go so bar bi no so a se de share ni nyama no. Obi bi o ti bia adwenye kwada no so adwenye ba yira. Di nyama wa se eni o rese die o se be de up ni program na kakanga nyame de ne ko inte na ko na woda no. Na ko ma no kwatensi an wodi wo no mo no ba. Nyamisha corner ofufro yese oba tell. Hello me dofu beni. Hello. But odi ni baby o kasa free. Your friend me kasa free fantastic. Okay. They make a chair mommy nyina ne se nyame won hira no. That's right. Onye ne kese. Omo ni nyansa ni mudie. Omo wiase nyina ntenenka. Ye radia kafa no de omo ne mrem no omo ne nkwatenten. Onyi aboa fo famle no won mini na djuma a wo ye mu. Mami, already nshira wate. Ye don ne wo ka wafutu wo kasa kire wo kasa akura no. Eye me dedo nyame nshira wate. Hello. Hello, good afternoon. Good afternoon, Pacho. Dini baby o kasa free. Ana Pacho Japoku ni kasa free of the Sanko. Okay, Japoku mi enti wa wie. Ana Pacho de me ka kire ma me se kan se radin shira. Amen. Na kuma so de yina rade enyama awrade empija no fo no tuse e kan sa no ma akodi. Ofa no nko e wi asina entrenka. The make bien say e ka so gini nitimi nya from party. Wow. Entine say minimum da by between a future say any no crunch say ma. E ka fio de maya. Wana e kan say am manage na ho me kan wa bra bom party the make say mama e wa be enshira em de pen. Nyankopon sha yemfa ofrefo otwato. Yeah. Hello. Bacho udini baby o kasa free. Me pacho jena me kasa free oboase. Ma entie wa wie. And me ka ekle ohini se na me shirano. Amen. E san se odi birthday na me nto ne nkwande mpa na onye ne kese. Amen. Right. Amen. Yo, eja nyame nhyira wo. En mo nyam kese a waba be hyeme. Age me nsem na mo hwese me mesu de a me de sa su. Mo di mo birthday na mo bo apatwe ade e bepa mani ase no. Me de me nsu mani ase no e din ye pa. Enti mo hwese bi a me besu no. Me nsu da gina me na so. Na de maye no efe. En na aye ma wo dai. Asemi enu pe na meka kire wa wutie me na wo hwe me se de na mbi wa eka no ewie ya yete ase bibi o wiase na onyame oye hyebre yefo
onye shebre sesafo. Our God is the destiny maker. Yeah. Ade bia wo di free soro ba no ye nyim free wo nsem ba se wo yira kwan no a ewo ho wo be simu a na ye bia to anim ti sekete na wo nam so enunti fampaibo eye wabrabo na se wa free kwan anim kura onyame nam mpaibo no so be san de wa be sim yes Lord na wo sabere no wa fa wa de adi so abusuafo mienu fa wo sika ebu nyame djuma my God mema obi metra social media so me kan kire o se ena munya sika na mo de bua nyame adwuma na mo de bua nyame adwuma fa wo sika Bible say we should worship the Lord with our substance sika so ka ho se wo bia menya tirimodin manyame adwuma my God e bia obi betimi agina ne na so abompa e be 5 hours wo ni sa hodin no ma wo sika enye bambo emawo tia wontoto so dudu fesika to afore butia no so se nyame nipa bi wo ho na wo gine mu sredi a so usi di ma no na onimwa na onyame ona mafore boso obeyi uyi amen mommy but already quick one abi the time aso me ba cho mesro open kesi bi I wish you happy birthday ewo Facebook na edina ho na ye Blessed Foster hey na messenger or true any or say watching you live happy birthday ganja farmer presenter and e de ko fiala ka bonte sufo be ye mi say ya won su dia wo dia ma me da se why unyame shira ebusuafo ya da mo ase maya ama na efe yanton ne ma imra na fe ye me ye reggae breaking no emfa emamo ai o menta me ma na kwa banana na what is say nyankopon homobo mi nua ba me ho de sepito botia yedi esi afie mu ye nhia ntima ma official pay afa se ne atinkom na nyankopon hire wa pagyaw amen na umfie no ebi abeka ho se ya na ye san AGN sa bakwaba manemra entina ye wa woda de yesra ye nhira send the surprise visit no menya sure se na nim se beka dabi nana ama me ho adwiri me pa odi votiemu odi votiemu eda CP Bishop 75 ewo Ashton room ane wa Abis Plaza Fiscal credit koji Abis market echi gold ni egumi ko mu silver eye set Bishop na de empopo na den na se ewo himajaki ade ade a de say asum so mo bibika yo de say asum bibia de kom the day ensa ni nyina abinu no ne bo ne so da fo me pa cho 059985852219 na koje wodie Boris Beach and nam papa fi ye lady birthday organic no ne yedidi anu so de ye den ne de emre omodi aso no ne yede beja na Bantama High Street Sawase Market Santansi Runabout fa number yi na ofra o metima e de amount e 0544444453 Joy Cam Roofing Company. Me ko da so enso to talk. Enyema nkoye. Obetu so aboso. Ono yiri da pa na wo free estimate. Na information no. Owura be ho. Irota. Kan hoin. Any na Joy Cam. Any idea. Oman mu de o ma to apete. Kama. Masi osoko ban ni ampa mi police station de no she. 0540125816. TIME a time and no near nom malaria pain see a bedidi wanu mu ato near nom na ya gro a time no be time HH and you twin sawase driba crossa nampoli ona hobondo do 41769 mami akosi adu aya power specialist about say o say on show hepatitis A B C D kosi di nyina fatty liver sciatica enkasemu kompo fibroids kidney obetuase o mai baby akuma so fe ase Lake Busumchi Road oni Joyce Filling Station 0244544422 Spanish 3 combined Pedro we be ne beboa or the Spanish jingo capsule ebemma wan kasa anti-aging bibi kura wa jani be dia fusanye ye won ten frade na wonum so na Spanish garlic mixture ne dia pure garlic extract and all the 16 herbs aka ho udwale aho keka Spanish no braye mu hawo
wo common cold ebema cholesterol na bafom amem ba bi etu no bia benya bia atso 0266114111 Liberty Conference ekoso oman ya wadubu achi na nyama ni tumi 29th June osi weye singles and unmarried conference yabejukum yajoyere Genesis 2:24 akasama fo no ye ono an ogina mu ajontofo e ma master Dickens na me ba eno ru akwa me jedusia ne so starting online prayers no Siano online onu be girem kopim se nondu be bompai bodden na onyame be fa ne so amwa yin sha bebre eye Jubilee Park. Oh glory, hallelujah. International Power Praise Chapel, Prophet Kingsley James Bible ne kwafo ten no how be na da so sem eduba ne goyi ya ma so hu de da wani no ene na da obetra sai cancer no pa no nwoche kopem prem to bre efiada onu be bompai numre no nsia kopem no na kwasi ada no pa no chone na kosom e was Santasi Jericho Obengoy filling station Freddy 402439997 Leicester Ghana amwase yankase ye tomo pado eye yas sanitary pad yes ka ho ba bia heavy flow wa ma pint line what the bag ya shema mo niema ye kate ya baby o 2 and overflow 0302 na sopi ye de be mo Ghana Grove paduma ye duma okuro about fie wo fie no odum fa phone no fa paper fre fa pen 0308255775 Dawood doctor no pressure o se mi wo apostile me infertility tominika ne bra pon waposo Dawood 360 una ma tutuo won kasasa bron kwa chi no pet Dawood ointment ya moya de so no chete doctor nsa ya waje so krapa kwa no be show kama 0241244012 echamfo bana wa bing enkase ya de nyina bi kokoram usisi etino akoa spana cord no ebubu onsa ekwakoa utimi nante wano achia ekura tufunwi miye muda obemie ni nyina ebema oni pedo na ekama 02449880 osi yadwa nyina Linda yeso wasembi tew yebre na yebre me pa chowe dia me marketing madam ba ko ofia no sika ni nyina omo na jema yen nende we me gina account office for nyina marketers ni nyina nam se na de ye maame happy birthday kesia pa se nyame nshira no ye ne na wo ho na se na woda dia minister Jack na wa ha se pinyankopon onshira no ma ne kwatente nkwa hoodin wo na kuma so ade de mawrade mfa nka mene da erade mfa ndom ne maye na ma bibia anya boko na brabom o wi a wo mlechire ho ye party bi ede ma no party o biwak o mi we da sinita una fe mi breki Addis Ababa ne madofo na wo mo twen me den ye hu hia pa yo Yamatiafo nyina aha emo bibia akwaba ede ba Sompa TV so ene eye wukuada eda fofra nyankopon ede adom ye da bia ba me ka cho sese wukuada dru sei na se wo hu piwak natural e wo Sompa TV so na je se da no enye wukuada enu ntina enne yaboro akachia simadupe ye no edi nkomo afu ya pomde ehom mebusa se ompo no emoti sei megiri se waje me so e wo fie se nyame adom ohoye pa ene nkomo me ne wo edi every piwak natural I did 3p garlic mixture abedwa so no 3p garlic mixture ene da TV no so a o hwe no se ya na akoto a etie ene obi eka se Uni TV so say ya ntisa mpacho 3p die eye say ya na etie okoto a enso so ye bi anim edro no ewotoam ehwe ho a ebo entuto a na wasom yi se ne be ya emo na omoka na emom obenom na asawo yare ediamao ene ye di nkomo ediafa asma yade no eho entihyewa yade we yade bi a ye ntanka ho asem na nso nipa adwen pa ebetumi yakum ane asma betumi akun because ebi wo so na wunim na wonko hospital so me enka nkire wo na ehhehye wo ho ewe won ketenkete dakrope obehu na edewo esene enu nti na awie me na obedi asma ho komo enti paso ne tie ye number ne agina frɛ doctor
Ebi a wodi hye bi oba ukuno oyere o maame o papa o nana bi wanya asma edro be no onom ye hospital be na mo mfa ne nkoye enso still de ye no na eye no je na be ne frɛ doctor abre bi ka cha se frɛ yen because e frɛ na wo frɛ no ye be kire okon ye be fa so a wo be nom 3p garlic mixture e be tu asma na se de ama wo se ulcer ye kan ho se mere bi se ulcer wo so na se wo nom 3p garlic mixture eno no wodidi wi a onnum nsuo wodidi wi ya no wanum 3p ni bi edi 15 minutes na 10 minutes a no wanum nsuo aguso saa nso na ye wokwa ye be kire wa ye be fa so a be hunu se asma na eye me no sei na menum aduro no a ebe boa me ye number na ye 0248 92 88 24 0248 92 88 24 kai se aduro ni ye 3p garlic mixture ye ka se asma yade a eye airborne disease eye yade a enframam eni enya firi baabi a ye ho me fa ne ya hrawa ne ye lungs ho no enframa na etwi firi ho eba ne de ye agi kom no ye home oxygen na carbon dioxide so firi mu aba enti ye home na ekọ na bi nso firi abonten na eba na ekosa na edi akoni abasa enti ebi wo no mu a obehu me bibia akoni padua no mu a wahrawa no empe enso wo de wunim enti yenhwe ne mabiti sei yenhwe komonkomo ne ma etama obowa na enso wunim se na ma obowa edwom se wo kodwom a baabi omota yam emeko akakaduro any jene no obo se wudru hwa na wa start e bowa obi ho no mu a obo wan kakra bi na net atwa na okọ ne baabi obi nso de saa mekoya ya ni wura ni mu pe obetumi abowa kopin so obedi dwa wo di awie akoforo ka akofie still no da so bowa no na te se wo ye allergic saa de no empe wo ho se nyame amemu a obetumi abowa na be bosome na etu ntwa obenu madura no enko na se asthma na ebo nka ye no obi nso de ye ka na exhaust pipe no a enwusie free mu ba no bia na wote ka bi mu na saa ka ni di nanim enwusie na epu ba no enya ko ni mu pe na wa start e bowa ka ni mo bia amawa o enso no kwade bonse ne wo bowa wan hwe ye na saa de no so betumi nya asthma obi nso ka na ekọ no a enfreme wura ka ni mu na ekọ ni mu no wa start e bowa enjobo no te ka ma bonse wo de hanky akyekye ne hwena no enye se sebi ne hwene mu na bon no ana obi hu na bon wo ka nim on nanim die ntia ene no suma se kura ba ye abeboa ye pa na wo de abon ne hwena no obi ani asem because se enfrema ne kọ ni mu kopim se obedu ba bi a wo kọ no a na ni kura enje ba bi a wo kọ no bebo wa saa obi nso de no obi nso de ye aduane bi a wodi ye ene kofa ewa no ebaaye obi de ye anonie bi a wonom ye obi de ye eduro bi a onom ye enti asthma ya de nim se way pote scientifically ene kofa de ba obi an ne de medofo p garlic mixture nom na saa ne ma saa allergy ne ma no enyi wo mfrim obi di kontomra bo mu a yetwiri wo fom ana ya chie e wo hasisi a so di na nwumra anadwo na ne minimu be ne hene no ye pro na nasum na ye ne hene no otiti obetumi aye saa da fe na adane no ewabo bebo wa no a enya ya da obekọ hospital no doctor beka cho se wanya asthma enti ade bi a wo ya tumu se kofa ewa ede bre wo no a ewa no bebo a enkoda no hwe ena kofa asthma amrew obi nso de ye emfuturu a ye pra e wo fie anase edem je ye number yi frɛ doctor ebia de me kan ebi ye unhunu bi ene ye nkasa ye number ne 0248 92 88 24 0248 92 88 24 kai se 3p garlic mixture hon komo ene wie me no edin se obinya asthma die ne beye no niema mabobo suei bia wo dibi ana ebi ko mu a ohunu de me kan ya bedofo pe ho asem ka ye nua ba bi kwa abrochire ye kwa ye ko bre ho ne apa adwuma oso kwa afi waka dem wontumi mpie ne asthma kwa kan ne ho abrochire wa kyese nyasem ketwa weda no emu onwinuma no na ne nua bi se aduro bi wo Ghana fe ne 3p mame mpe bi ne emfa mrew
medofo onum aduro no ono afre ye number 0248928824 no ofre ka kire doctor say doc ensema me can record me asema ye kenya me anim na me di ntro ebi kura nsida won se record me na mo radio so ni TV so many penny na hu say 3p no eye ene asma no ejai ama wo bei otimi kɔ na dwuma kama ya bo krom ha medofo pe 3p no na entu asma na se emam se wo bi wo asma obonsa ne bo aye ne se tan na ne bo ye ne ya obo wa na chese ne ho chire no ohu de wonya ne ho na aso ne mfe ne mfe na ne ho meti anadwo woda ontumi na ne ho ye ne basa oso wani mu se obo a medofo ugina nchen a worebe ho na se ne minimu eye dedebi obi de etumi ka ne ho gese de asthma anase oxygen ekọ ne de akwa kosi ne so obi de wa hwiahwia saa ne me hwiahwia kọ yemu ya ne ho nto no wo bia no asthma nura na so besi nne eka ne ho a owo school no abafie eka ne ho a wo adwuma mu ntimi nkọ adwuma eka ne ho a adwuma wo ye no driver ni asthma wo so a eka ne ho a wuntimi ntwika because said you obebo wa eni said your home bete no medofo per 3p garlic mixture no na asthma eyare bone etimi form a ye tantan kete asede eyare bone bi na ye wo esna eye asthma na eye osa eni eni nkomo ne yemwa o ye number ne 0248 92 88 24 0248 92 88 24 owo kumasi abora kolena heba dani heba Criske heba obenya 3p garlic mixture hofo enko Albert Sam takrade eye AA Mensa koforidia eye Gapson Pharmacy momuni Away Enterprise ewo wa ye ne cathedral e dinhwe ni mu wo fa kwadwo heba ewo Temale bebia electromat ne wono a bora Accra so okanshi Kingswalk Sam ena Angel Heba ewo ho oko Madina so a Health Alert Clinic nso ewo ho ena fe bebia ye to bibidro eni abrofo duro bia pharmacy shop eni herbal center wo de okwa wo se o pe 3p garlic mixture eduro bia wo no no betumi anom 3p de aka ho 10 minutes 15 minutes ene dantemo that's ene ye no be say enu be hia prophetess nyame cheba so a ewie bre nyame ama na bofo a ode ne adwuma awo mu sem yade ekoda na obi aboni tadua wo so na ne opa buchin krata sem afre no na wrade fan so 05358976 na bushia ya ka kire mu si ebe breki Addis Ababa no amama matwen yenko Ja Rastafari there is a land far away.